Nō rā e te iwi, ko tā tātou manuhiri rangatira nō te ao tōrangapū i tēnei rā, ko te māngai mō ngā kākāriki ki te karere a Huhana Lyndon. E mihi ana ki a koe e te tuahine, tēnā koe. Tēnā koe Te Manahau, otirā tēnā koutou katoa. Hoi nō Huhana, pātai tuatahi ki a koe e pā ana ki te āwhinatanga a te kāwanatanga i roto i ngā aiga o te kōhinu i tēnei wā nei. E ai ki ngā kōrero, 50 tāra pea ka rere atu ki a rātou ki ētahi o ngā whānau kei te pēhea ngā whakaaro o ngā kākāriki ki ēnei momo whakatau a te kāwanatanga i te rā nei hei āwhina i ngā whānau i roto i te piki haeretanga o te utu kōhinu i tēnei wā nei. Ahakoa te tono mai ngā kākāriki ki te mahi tahi ki te kāwanatanga, ki te rapu i tētahi huarahi anga whakamua, ā, ki te hāpai ake i te hāpori katoa, ngā whānau ki roto i ngā rohe, horekau e kite i tētahi wāhi patanga, ā, mō ngā whānau ki roto i ngā rohe. Mō te hunga kaumātua, wō tātou taitamariki, ngā tauira ki roto whare wānanga, ngā māmā, ngā pāpā, nō reira, ā, kua puta tētahi kōrero o tēnei kāwanatanga, engari kīhai tino eke. He aha tā ngā kākāriki, Huhana, i te mea i rongo nei aku taringa, i tuhi reta koutou ki te kāwanatanga e kī ana, Ka tuku koutou i ā koutou pōti 15 ki te kāwanatanga hei tautoko i tētahi momo āwhinatanga i ngā whānau i tēnei wā nei. He aha ngā kōrero mō tēnā kaupapa a koutou? Āe, mai ngā kaiarataki takirua a Marama Davidson me Chloe Swarbrick i toro atu a te ringa awhi ki te kāwanatanga ki te rapu tētahi rautaki e pā ana ki tēnei raru nui o te wā e pā ana ki te kōhinu. Ā, me te mea anō hoki, hiahia ana ngā kākāriki, me whakawhānui atu ā, te rapu, te rapu pahi ā, ki roto i ngā hāpori, me te kore utu anō ā, ki te tauawhi i tētahi pūtea ā, ki te hunga kore mahi, anō ngā whānau e noho ana ki roto i ngā rohe, ngā kaimahi ki roto i te hauora, ngā kaimahi ki roto i te hāpori, rātou ā, e taka mai ana i tēnei wā. Koia tētahi o ngā raru kua kite i tēnei putanga o te kāwanatanga, he wāhi awhi ki roto i ngā tāke, engari kei hea te roanga ake. He tīmatanga pea, ā, mō mātou ngā kākāriki kore e tino eke tēnei putanga a te kāwanatanga. Koirā te, te pai o koutou o ngā kākāriki, e mōhio ana koutou me aha e nanaiore atu ai koutou ki ngā ngākau o te hunga e oke ana, nō reira mihi ana ki a koutou i tēnā whakaaro nui o koutou kia āwhina i ngā whānau i tēnei wā nei. Kaupapa tuarua a Huhana, ko te pire e pā ana ki te ture ika e kōkirihia nei ki mua i te aroaro o te Whare Pāremata i tēnei wā nei, ko Matua Shane Jones tētahi kei ngā ngutu o te pū a ētahi. He aha te roanga atu o ngā kōrero mō tēnei pire? Kātahi rā ka ohorere te hāpori, anō tō tātou iwi Māori, mātou o ngā kākāriki hoki mō tēnei pire e pā ana ki ngā rawa hao ika nei. Ā, me te mōhio anō hoki, mehemea ka tīni ngā ture e pā ana ki ngā hao ika nei, ā, ka tino rerekē ā, mō mātou ki roto i te kāinga, ā, mō te rapu ki te hī i te ika, ā, ki roto i ngā pātaka moana nei. Nō reira, e rongo ana i te ohorere o te hāpori o tō tātou iwi Māori i naia tonu nei. E tāria ana te wā ka kite, ā, hea ka puta mai tēnei ture, e tatari mai ana. Taku whakapae ko te Tāite, engari tērā pea hei te wiki e tū mai nei. Nā te tino kaha, ā, me te pōhēhē o ēnei mahi, ka kite kua hanga pōturi tēnei ture ināianei. Nō reira, tāria te wā ka kite. Ka pai, ka pai. Ā, ka mutu he kaupapa nui kei te haere ake ki waenganui i te iwi o Ngāti Rēhia a Te Paraire e tū mai nei. E ai ki ngā kōrero, koia tēnā ko te rā e whakahokia atu ai te pā o Kororipa, Kororipo, ki a Ngāti Rēhia. Āe rānei ka tae atu koe Huhana, he aha hoki ngā momo kaupapa kua whakaritea hei tohu i tēnei kaupapa nui a Te Paraire nei? Āe, e mihi atu ana ki Te Rūnanga o Ngāti Rēhia, ā, tēnei hapū o Ngāpuhi nui tonu, ā, mō te kawe haere i ngā wawata a ngā mātua tūpuna i te 20 tau pua noa. Ā, nō reira, hei te Paraire e tū mai nei ka puta ngā hapū o Ngāpuhi, ā, ki runga i te pā o Kororipo, ki te pōwhiri i te kāwanatanga, ā, mō tēnei rā nui, te whakahokinga mai o ēnei whenua rāhui nei nā Te Papa Atawhai, ā, ināianei kei roto i ngā ringaringa a Ngāti Rēhia hei kaitiaki mō ngā hapū o Ngāpuhi. Nō reira, mihi ana ki ngā tarahiti, anō ki ngā hapū whai pānga mō tēnei huarahi anga whakamua mō mātou mō ēnei whenua nui, whakahirahira mō te iwi o Ngāpuhi. Koia kei a koe e te tuahine Huhana e mihi nui atu ana ki a koe. Ka whakarongo ki a koe ia te wiki, ka mārama katoa ki ngā kōrero whānui o te wā, ngā kaupapa whānui o te wā, ā-moana, ā-tōrangapū, ā-iwi. Ka mihi nui te ngākau ki a koe Huhana Lyndon o Ngā Kākariki, tēnā koe. Tēnā koe me te mihi nui ki ngā kapa o Te Tai Tokerau me Ahitereiria hoki.